Раҫҫейре пурӑнакансенчен 34 проценчӗ пӗлтӗр пӗр кӗнеке те вуламан. Ҫакӑн пирки паян Шупашкара пухӑннӑ Раҫҫейри наци кӗнекеҫисен семинарӗнче. Унта хутшӑнакансем хальхи самана йывӑрлӑхӗсене тата малашнехи тӗллевсене уҫӑмлатрӗҫ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин кӗнеке кӑларакансен ассоциацийӗн президенчӗпе Константин Чеченевпа тӗл пулчӗ. Константин Васильевич Чӑваш Енри паха, вулаканшӑн илӗртӳллӗ кӗнеке кӑларнине палӑртрӗ. Ҫӗршыв шайӗнче иртекен конкурсри рейтингра та Чӑваш кӗнеке издательстви малтисен ретӗнче. Ҫапах та хальхи вӑхӑтра кӗнекене сутас ыйту тӗп вырӑнта терӗ. Паян пирӗн патӑра Россия Федерацийӗнчи тӗрлӗ регионсенчен Саха Якут Республикинчен пуҫласа Дагестан, Чечня тата ытти нумай-нумай республикӑсен кӳршӗсем, марисем, пушкӑртсем, тутарсем тата ытти республикӑсем ытти республикӑсенчи кӗнеке кӑларас ӗҫе ертсе пыракансем пуҫтарӑнчӗҫ. Тӑван тавралӑхпа, унӑн кун-ҫулӗпе паллаштаракан ӗҫсем яланах хакра пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа регионти кӗнекеҫӗсен ку ӗҫе малалла тӑсмалла сӗнӳ пачӗҫ ларура. Ҫак тытӑмра тӑрӑшакансем пӗр-пӗрин пуянлӑхӗпе куравра туллин киленчӗҫ. Раҫҫейри кӗнекеҫӗсен ассоциацийӗн ертӳҫисем регионсем ҫӗршыври тӗп хуларан инҫетре вырнаҫнине, укҫа-тенкӗ ҫителӗксӗррине пула тивӗҫлӗн аталанайманнине палӑртрӗҫ. Ҫав тӗллевпе кашни региона ҫитсе курма тӗллев лартнӑ. Унта ҫак ӗҫре тӑрӑшакансен пӗлӗвне ӳстерме, ҫӗнӗлӗхсем ҫинчен калама тӗрлӗ конференципе семинар иртет. Пӗр хуранта вӗренни ҫителӗксӗр, ытти ҫӗршыва кайса курмалла. Кӑҫал кӗнекеҫӗсен ассоциацийӗ тӑрӑшнипе тӗрлӗ регионти вунӑ кӗнеке издательствине ҫавнашкал курава хутшӑнма телей пӳрнӗ. Ну, юлашки ҫулсенче эпир ача-пӑча валли ытларах литература кӑларма тӑрӑшатпӑр. Вӗсем пирӗн пурте тенӗ пекех, вӗсем ҫулсерен сутӑнса пыраҫҫӗ. Тӗрлӗ чӗлхепе кӑларатпӑр, вырӑсла, чӑвашла, пӗр кӗнекене те, кӗнекесене вырӑсла, чӑвашла, унсӑр пуҫне чӑвашла, акӑлчанла. Юлашки ҫулсенче пирӗн кӗнекесем Раҫҫей шайӗпе ҫеҫ мар, тӗнче шайӗпе те ҫӗкленме пулчӗҫ. Вӗсем тӗрлӗ выставкӑсене, калӑпӑр, иртнӗ ҫулсенче Барселонӑри, Франкфурт ҫинчи Майна хулинче тата ытти ҫӗршывсенчи выставкӑсенче Барселонӑра пулчӗҫ. Чӑваш кӗнеке издательствинче тӑрӑшакансем пуян кӗнекерен вулакан сивӗнмест тесе шутлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫулсерен унта 100 ытла тӗрлӗ кӗнеке кун ҫути курать. Вӗсен пӗлтӗрхи тиражӗ 318 пинрен те иртнӗ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика.